Pohn Pohnpei, Radio Station, pwuken Southern Rahnwet. Kuloak en station minit 18 mwohn kuloak 3. Mwohn pwoson sapwellime broadcast kan en mwurin Southern Rahnwet, men patohwan weliandi Board of Directors, Commissioner, Management, PCC staff, oh patohwan kapehse tohn wehi me kitail pahn patohiong de ketieng nan live broadcast en liki en mwurin Southern Rahnwet ong pouspen rahn keriau, Liberation Day, me tepda aio oh rahnwet ni kuloak 6 menseng. Oh kitail pahn pwurehng tepinda mwadang kan me tepda menseng en rahnwet ni kuloak 4 mwurin souwas. Eri I men patohwan kapehse tohn wehi me PCC Radio pahn patohwan live nan mehn kapehse kan en AM Radio 1449, FM 88.3, nan PCC live feed, YouTube oh Facebook, cable TV channel 22, oh website pcch.com. Men patohwan kasamwo luhkeiong ien kalapw sohpwohn Pohnpei oh tohnpei sarawi wet, ni sehwei kin kalahngan en wehin Pohnpei, ren ketin oh koaros en patohwan peipeideng sapwellime mehn kapehse kan me I patohwan kak ni kuloak 4 patohla ong live broadcast en pouspen kamwadong kan en Liberation Day en pahr wet, me lakapw kitail pahn wia keimwsekpe oh kasarawi sounpar 45 en Liberation Day pahr wet. Kasarawi lakapw koasoandi en pil tepda pahn mwurin souwas kuloak 3. Oh I pil tungoalenki ansou mwahu pwe I en patohwan weliandi committee en Liberation Day 2024. Oh kasamwo luhkeiong koaros me sohte kak iang ketido oh patohdo nan wasahn kamwadong pwe en iang kasarawi sounpar 45 rahn en wehi mwahu en pahr wet. A PCCH pahn kapkapehse program akan en mwurin souwas en rahnwet oh mwurin souwas en lakapw nan mehn kapehse kan me I pil patohwan kak nin kawan ekis. Kitail pil pahn pwoson nan program en kaweid pen kupwuramwail kan mwurin souwas en rahnwet. Ong nan program akan en kaweid pen kupwuramwail kan, oh pwehki aio atail pil tapihada kamwadong kan ong Liberation Day, I men patohwan wia tungoal sakaradahn kapinga ong tohn wehi oh patohwan luhkeiong kupwuramwail kan me ketin peipeideng sapwellime mehn kapehse kan PCCH Radio. Sang met pahn patohla lel mwurin souwas oh pil patohla lel kuloak 10 ni ansou en ritidi radio nin soutik. Kalahngan en kupwuren tohn wehi, oh maing ko, minit 14 mwohn kuloak 3 mwurin souwas. Se, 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 se. It's another V6 production. Introducing Ray, Kot, Rude Boy, Wawa, and Kitchi Boy. Kolokol pwe de koronla. Kiht koaros me pwehki isiakado ma taman pwuro weisang kiht wenaman mehla. Kommoal, kommoal, ie mwoaloi, mwoaloiloi sang at kana doko me iouda sang mehla. Koaros perenda kokol kapinga nan mwarki kaunen wehi pokon. Solahr at koapworopwor, awi, awi en mehla, met nohn kapwuriamwei, mwein se ouraman. likidi. Mweredi, mweredi, soangen sahpw me lel uhdahn kin lelki. All these pretty little serepein got me saying, rude boy, ring ding-a-ling, ding, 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 ring ding-a-ling, ding, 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 yeah. Komw mwahngih me komw sohte kak wia ihmw pahn selin lioal de primary lines kan, ma mie iren kalelapak, komw call PUC Customer Service ni nempehn delepwohn 320-2374. Mehn kapehse wet kaunopada sang Pohnpei Utilities Corporation oh peipeiwei sang V6AH Radio. All right, na, play the mark, Peter. Yes. Yeah, Peter. Yeah, all right. Wirongada ketene, oh keiongada lapien. Kahrehiong ie, ei esingek suwed. Ih me konehng pahn wereiet, ien pweipweila oh tangatanga mwahu. Kin raparapahki selier wasa ke mie. Ikisemiseng, oh ikisemiseng. Ei kin medewedohng ie mwomwen nan mesengwen. Eri da ien wia, wehi selome, me wehi dohle me dake seiela. Sampah wet sapwellime dok, kahrehiong ie. Ei kin medewedohng ie mwomwen nan mesengwen. Ih me konehng paliwereiet, ien pweipweila oh tangatanga mwahu. Kin raparapahki selier wasa ke mie. Ikisemiseng, oh ikisemiseng. Ei kin medewedohng ie mwomwen nan mesengwen. Eri da ien wia, wehi selome, me wehi dohle me dake seiela. Eri da ien wia, wehi selome, me wehi dohle me dake seiela. Miguel, Miguel.